uburokozi bw'ikibazo
isumba byose. Tunezerejwe nuko wongeye kutuzana mu ngoro yawe kugira ngo wongere tunezereze. Turi abana bawe kandi urubyaro rwawe, natwe twaje ku mubyeyi adukunda watubyaje ijambo ry'ubutumwa bwiza. Twavuye mu bise wagiriye i Golgota maze bagucumita mu rubavu, natwe turaboneka. Uri Imana isumba byose kandi dushimiye cyane igikorwa cyiza wadukoreye mukiza. Tugusabye umugisha mwami muri ikoraniro, ugenderere umwe kuri umwe, abera bitanze bakaboneka muri ino mvura, ntubure kubahezagira nawe. Abaje barwaye ubakize, abafise isonga ubakize, abarwaye umutima ubakize, abarwaye impande zose ubasoborore, mwami uzobukoze kandi ukize n'imitima yabo. Twifuza kubona mukiza uzobukoze, uduhe gutahura ijambo ryawe, ko tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Imana ibamugisha. Turasomera hamwe Petero wa mbere igice cya kabiri, dusome mu izina rya Yesu Kristo, amen. Verset 4, 1 Pierre chapitre 2 verset 4, turasoma mu izina rya Yesu Kristo, amen. 1 Pierre chapitre 2 verset 4, turasoma mu izina rya Yesu. Nuko mumwegere, niwe buye rifise ubugingo, ryagawe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranijwe. Iri ni igiciro, mwubakwe nk'amabuye afise ubugingo, kugira ngo mube inzu yo mu buryo bw'impemu, mugire igikorwa cera cy'ubuherezi, ngo mutange imibiri mu buryo bw'impemu, bishimwa n'Imana bwa Yesu Kristo, amen. Imana ibahezagire cyane, mwese ibahe umugisha mwinshi, mubyagire. Imana ibahezagire rwose. Ni iby'igiciro cyane rwose. Ndabivuze ngo naranezerewe hamwe bambwira ngo tuje mu ngoro y'Uhoraho. Kuri ni byiza cyane kuza mu ngoro y'Imana, bidusumbira ahantu hose tuja. Amen. Nimba koko tuza tuje gusenga, nizere ko umuntu wese Imana ikora umutima we ku mugingo ikamunezereza, akumva ijambo ry'Imana anezerwa. Imana yishinze yabikora iminsi yose. Icyo yiyemeje, Imana si umuntu ngo abeshe, oya, si n'umwana w'umuntu muhindagurike, ahubwo icyo Imana yiyemeje yama igikora iminsi yose. Yavuze ati babiri cyangwa batatu habaza bakorana mu izina rya Yesu Kristo, nzozambana nabo setenema. Ni iby'ukuri, utoza abyizeye ko aba yigize umubeshi. Ni ukuri Imana aho tuzokorana hose mu izina rya Yesu Kristo izoza ibane natwe, amen. Ni iby'igiciro noneho ko abantu bamenya ko si n'Imana y'abari hano gusa, oya, Imana ni Imana yacu hose, amen. Tutashe bisigara muri assemble, oya, aho kujyana natwe. Imana ihimbazwe. Ni umwungere w'intama, Yesu Kristo ni umwungere w'intama, aturagira iminsi yose. Que Dieu soit loué. Ino Bible yavuze ngo sinzobasiga imfubyi, nzogumana namwe gushitsa ku muhero w'isi. Ayo majambo n'amajambo numva namanibuka kenshi ngiye kuryama, ngo nawe ngiye kuryama nzoba ndiko ndasoma, ndiko ndaririmba, ndiko ndasenga, nzi ko Imana iri kumwe nacu, amen. Nituryame iri kumwe nacu. Mubaroma aho handitse ngo mupfuye muri kumwe nayo, muri bazima murabaye. Mupfuye murabayo, muriho murabayo, bose turabaye. Imana ni nziza, Imana yacu itonda icoma mukamwizera Umwami Yesu Kristo. No mu abandi bazopfa babure ubabera amaso, ariko twe niyo twova mu mubiri azotubera amaso gushika itari kigeze, amen. Yo kutuzura mu bapfuye, azodukoma twikangure tuve mu itiro tuje kumusanganira. Azobarariye arindira isaha igeze adukome atuvane mu itiro. Uwo mwami akwiriye imeriti tutira confiance, akwiriye kwizera, amen. Imana ishimwe, akwiriye kwizera. Quelqu'un vous bénisse. Aya majambo n'ukuri ndabinginze
munyemerere tuyasome yo muri Romains chapitre 14. Romains 14 handitse amajambo meza rwose icyo abafurere bose bakayakunda. Handitse ngo verse 7, Romains 14:7, kuko ata muntu muri twebwe ariho kubwiwe canke apfa kubwiwe, namba turiho kuba ari umwami, kandi namba dupfira kuba ari umwami. Imana ishimwe. Nuko namba turiho canke namba dupfa turi ari umwami. Imana ishimwe. Ça suffit, ça règle la question. Imana ishimwe. Turiho turi ari umwami, dupfa turi ari umwami. Azoturindira uwo mwami akwiye gushima. Sinzi nyene nobivuga mwino assemble, ariko icyo nkazogera mu ijuru nkabivugirayo, akwiye gushima. Uwo mwami haba dupfuye azoguteramira, abavyeyi bazotaha, abamusheri wawe bazotaha, abana bawe bazotaha, tuze twabonye twamushinguye, ariko we azoturindira. Isabigeze azoza dukome, abasheri bataserutse, abavyeyi n'abana bataserutse, wazoza dukome. Uko yakomye Lazaro, bashikiwe byabananiye, abagandaye byabananiye, niko nandi azosanga iyo bashize agombe avyure. Uwo mwami nkwiye kumushima. Ndiho duwiwe, amen. Mvuye duwiwe partout, amen. Sinziriye duwiwe, ndi maso duwiwe. Imana ishimwe. Ese icyo nabera mwese mukamutunga gutyo, kuko ari byo yiyemeje, il ne cédera jamais. Ntazigera arekura ngo abihebe ibyo yaravyiyemeje kuzokwama mudukorera ibihe byose. Nanje naho mwese mwompeba nkamusigarana bizoba bimpagije. Imana ishimwe. Naho abantu bose botwanka, abandi bose bakatuvuga uko bashatse, tumufise ça nous suffit, il est suffisant. Arahagije umwami wacu. Turiho turabiwe, dupfuye turabiwe. None Bible ivuze ngo nuko namwe ça c'est merveilleux maintenant. Mwavyumvishije, Imana ibahezagire. Hari muri 2 Pierre, nuko namwe verse 4, mumwegere niwe buye rifise ubugingo, ryagawe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe, riri n'igiciro. Mwubakwe verse 5, n'amabuye afise ubugingo, kugira ngo mube inzu yo mu buryo bw'imbwemu. Amen. Imana ishimwe. Ce ne sont pas amabuye afise ubugingo gusa muri eglise, oya, si abantu bakunda Imana bari muri eglise gusa, oya, n'abantu bakunda Imana n'amabuye afise ubugingo. Mbese muravyumva neza? Muravyumva neza? Bibiri ivuga ngo icyo gitandara cyababukira aho cyaba kigeze hose, ngira navyaneye uvyemera ivyo bintu, aho icyo gitandara cyaba kigeze hose cyabazanira amazi. Imana ishimwe. Bibiri ivuze ngo niwe buye rifise ubugingo, aho bari banyotewe bose bageze ifare ntibarinda gusenga, haba iryo buye ryabaherekeje. None natwe Bibiri tubwiye ngo nawe mwubakwe, apana d'une simple, si mu buryo bworoshe, ariko mwubakwe n'amabuye afise ubugingo. Frere, Imana ishimwe. Ni imbere byiza kubabwira aya magambo y'umugoroba kugira ngo mubyumve neza, kuko umuntu ntazi ni ryari azova mu mubiri. Ushobora kuzovira mu mubiri w'isoko, ushobora kuzoba uri mu modoka, ushobora kuzoba uri ku kazi kurima, ushobora kuzoba uri kwigisha, sinzi ibizoguhitana, sinzi n'igizamugwa rizobera. Bibiri ivuga ngo bamwe bazoba bariko barasya, abandi bazoba baryamye, babiri bazogenda, abandi basigare. Hari abazoba bari ku murango, abandi bazoba bari mw'ijoro, izamugwa rizobera. Ntitwazi, ariko ngo mwubakwe n'amabuye afise ubugingo. Amen. C'est-à-dire quoi? Ahantu hose turi, amazi y'ubugingo yama yibuka mu mitima yacu, guhera aujourd'hui, guhera uyu munsi tuvyumvise
turi maso, amen, dusinziriye aho turi hose, Dieu nous accompagne, ntabishimwe, tubamabuye afise. Bibiri ivuze ngo que Dieu vous bénisse, soma neza, kugira ngo, amen, est-ce que vous l'aimez? Kugira ngo Imana ishimwe, kugira ngo mu binzu yo mu buryo bw'impemu, reka mbaze ino wasabwe kuri mugorora ibaze nti hari umunsi mwebwe muvuga muti Yesu ndagusohoye muri ino nzu, hari umuntu yavuga ati je ndashaka ndagusohore muri ino nzu, mbe ndakora ibyaha, mbe mumbaze n'ibindi byose mukora, mbanje kukwigizayo, ndeka mbanze abo bivuga nk'ibyo ntibikwiriye mu bana b'Imana isumba byose, ariko abana b'Imana bubakwe nk'amabuye afise ubugingo kugira ngo babe inzu ya bwenge. Amen. Mes frères, mu munsi izamurwa ryohereje kubesha uzoca uvyishura miki, je nanje ndiyumvira nk'umuntu izamurwa ryohereje kubesha ngo gukina kiranguye ngo miliyoni 2 nawe kiranguye nk'igihumbi, none uzoca uja hehe? Canke umunsi nk'izamurwa ryoba weje kwisukamo ka primusi, uriko urakisukamo neza bigacakima, none tuzojana agafurere nabo mumbabarire rwose, ndasavye mwubake kugira ngo mwubake inzu y'Imana, inzu Imana ibamo, la maison de Dieu, aho Imana ishimwe. Listen frère, umviriza uko Bibiliya ivuze ngo kugira ngo mu inzu yo mu buryo bw'impemu mugire igikorwa cera, amen, c'ubuherezi, ngo mutange ibimazi mu buryo bw'impemu bishimwa n'Imana kuko Yesu Kristo yabacunguye. Ndasavye Imana isumba byose bimwe nanje nk'umuherezi atanga ibimazi bishimwa. Wisenyeri Imana bimwe nane nimba noririmba aho toririmba neze, niyo nzoniko ndamanuka Bugarama, niyo nzoniko ndaduga hose, niyo nzoniko ndakatirayo, niyo nzoniko ndaja hose, mbe ndi tayari umwanya wose gutanga ikimazi gishimwa n'Imana isumba byose, kuko Yesu yacunguye kugira ngo simbe ndi uwanje ariko mbe nduwiwe umwanya wose, iminsi yose, ibihe byose, ahantu hose, partout. Amen. Imana ishimwe. Ituraba Yesu muri assemble ngo tuze n'abantu murababare rwose ndabisubiremo kuko munze gusubiramo, murazi imyaka n'igishe si mike. Hari abantu baja muri théâtre cyangwa kuri stade de football bakavuga bati Musongati yakenye na Flambeau du Nord alors bagaca bavuga bati umupira wamuryoshe, mugabo umupira ntawo uhari, mwabonetse ku stade muca mushika muri salo ubundi kuraba France 24 n'ibindi byari ibindi, naho bavuga umupira wamuryoshe muhira ntawo babandanya, donc c'est fini, muzosubira kurorera ubundi munsi. Okay, hari abantu baza muri eglise bakaza bati ivyo muri eglise vyaheze muhira ibisubira, nese babaye abarorerezi, twari muri eglise, twanezerewe, twarivye, twashimye Umwami, vyari hatari, yatwigishije neza, vyari inkoramutima, mais à la maison mu bindi, ku kazi mu bindi, eske mumbabarire sabarorereza aho none niyagaruka nazosubiranize kubwiwe yozamuwe yaho nigikorane kidacika, niho yozamuwe ko yokumya ryoherwa n'igikorane hanyuma bya okay meme siko biri turaheza amakoraniro tukaja iwacu, ariko Bibiliya ivuze ngo mwubakwe nk'amabuye mazima, amen, afise ubugingo kugira ngo mwubake inzu yo mu buryo bw'impemu, muheze mutange ibimazi bishimwa n'Imana kuko Yesu atagacunguye ku murango gusa ngo muba bakizwaho ku murango, no mw'ijoro yaraducunguye, yaducunguye muri eglise zose, umutima wakizwaho muri eglise, no ku kazi yaraducunguye, niyo mu banyabyaha yaraducunguye, no mu baheza yaraducunguye, no mu bagoreka yaraducunguye, no mu batwama yaraducunguye, no mu
ishimwe pour avoir c'est ça kugira ngo duhabwe gucungurwa kw'ibihe une rédemption éternelle gucungurwa kw'ibihe bidashira amen ntituzambara nabi hiyo hanyuma twambare neza hino hanyuma tuvuge neza hino hanyuma hiyo tuvuge nabi dushikire abapolitisiye tuvuge politike dushikire abakirisu tuvugire ikirisu Yesu yatubambiwe duhe n'abapolitisiye Yesu yatubambiwe duhe n'abasuma Yesu yatubambiwe duhe n'abatuka duhe n'abaturwanya duhe n'abatuvuga nabi n'abatuvuga neza il a été crucifié pour nous il nous a racheté yaratuguze que Dieu vous bénisse nyange murazo ngo acike n'urupfu mu bapagani mu bagani mu bafrere mu frere ça c'est tu n'es pas sauvé nta muntu wo kwirukana mwemu nawe nkeneye ko ndiko ndarangura mwemu nawe nkeneye ko ndiko ndakora ibintu mwemu nawe nkeneye ko ndi kumwe nabo ndamukeneye ko ngeze muri assemblée uwo ni mwemu w'umukoteshano c'est une location mais si nous avons les arts nous avons les prémices si nous avons le Saint-Esprit dufite ijambo turifise turi muri église turifise turi kumwe n'abafrere cyane tutari kumwe turi muri église cyane tutahaba haba ku murango cyane nijoro hose turabana n'Imana duhe n'abanyabyaha tubabwira iby'iwacu natwe iyo bazana ibyabo bavuga ibyabo natwe tubabwira ibyacu Imana ishimwe que le Seigneur vous bénisse Colossiens chapitre 1 verset 13 Bible Imana ihimbazwe mu buryo bwose duteza kuba abana b'Imana abana b'Imana mu munezero mwishafu ntitubeho ya turabana b'Imana mwishafu turi n'abana b'Imana mu munezero turabana b'Imana mu mahirwe turi n'abana b'Imana no mu magogo hose turabana b'Imana verset 12 Colossiens chapitre 1 verset 12 mushime Data Imana ishimwe yabashoboje kuraganwa n'abera umugabane wo mu muco yadukikije ububasha bw'ubuzima bwiza sefini amen amen yadushoboje kuraganwa n'abera umwami wo mu muco amen il nous l'a déjà accordé yarabaze kubiduha c'est à nous de le vivre oui il a rendu possible yabigize ibishoboka kubera ko tuba dusangira imico yabigize ibishoboka kubw'urupfu yapfuye ku musaraba Golgotha kubw'amaraso yasheshe kubw'ijambo ry'isezerano yabigize ibishoboka ngo tubeho turabera kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ishimwe yadukijije umwijima atwimurira mu muco haleluya nahimbaza yatwimuriye mu muco amen nashimwe umwami wacu bien-aimé frère que Dieu vous bénisse Imana ibamugisha yatwimuriye mu muco amen c'est merveilleux maintenant mubikurikirane noneho byanditseho amen Bible ni nziza atwimurira Imana ishimwe atwimurira c'est merveilleux Imana ishimwe ibihe byose atwimura nous avons déménagé amen Imana ishimwe dans le royaume du Fils de son amour yatwimuriye mu bwami bw'umwana wiwe akunda amen yaratwimuye amen kugira ngo bitube tukiba iyo twahura tuba mbere iyo twaravuyeyo iyo mwishani twavuyeyo iyo mwishatu twaravuye iyo mu nzigo twaravuye iyo mu bushakanye twaravuye mu busambanyi n'ubukabari twaravuyeyo yatwimuriye mu bwami bw'umwana wiwe akunda amen yaratwimuye nashimwe yaratwimuye umwanya wacu wala nashimwe atujyana mu bwami bwa Yesu Kristo nahimbaza yatwimuye kandi turiho twavuga ko byemerana twarimutse twarakomeye kandi abera bishimira ku mwanya yabashize babwiye ibyiza byo mu bwami bw'Imana Imana
ishimwe yatwimuriye mu bwami bwa Yesu Kristo. Amen. Nous sommes gardés par les anges. Ducunzwe n'abamarayika b'Imana isumba byose, turishwa n'abamarayika b'Imana isumba byose, turongorwa n'umwami w'Imana isumba byose, dukora ibikorwa Imana yatugeneye. Efesiens chapitre 2 verset 10. Dukora ibikorwa Imana yatugeneye. Imana ishimwe, nishimwe kandi yongere ishimwe rwose kuko turi ibiremwa byayo. Verset 10. Oh, c'est merveilleux. Amen. Amen. Verset 10. Ephésiens chapitre 2 verset 10. Abefeso kabiri mirongo cumi. Ko turi ibiremwa byayo twaremewe muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa byiza. Amen. Ibyo Imana yateguye kera ngo tubigenderemo. Amen. Ni Imana yabiduteguriye. C'est Dieu qui nous l'a destiné. Oh frère, uyu munsi ndashobora kuvuga ngo nawe wanciye ukuboko mwami ndagusabye ukundi, nawe wabaye ukuguru mwami ndagusabye ukundiza, nawe wambaye ijisho mwami ndagusabye irindi. Pourquoi frère? Kuko nzi ko umuntu atunga amaso abiri, ariko no munsi no kora mbere bwabo wampaye amaso abiri bijya gatatu bityo ntajya gusa, wampaye amaboko abiri none senye ndakuririye rwose, nawe kwisonzesha niwo kwishurwa umurongo ukuboko kwa gatatu ntibishoboke pe. Ibyo Imana yatugeneye turashobora kubisaba Imana ese disponible, kuko Yesu yarazutse mu bapfuye azukana intsinzi kugira ngo ibyo umwasi yatunyaze byose tubisubizwe n'umugabane wawe soswa. Uyu munsi nawe wohabwa gukora ibikorwa byiza Imana yaduteguriye kuva kera, kuko twavutse mu buryo bw'ijambo ryacu. Amwana y'Imana semerwe abinze mu kizungu nongereza shimangiro cyane bitwarutse mu buryo bwacu oya, ahubwo handitse muri ano majambo meza kuri Apocalypse chapitre 3 handitse ari majambo muri verset 14 handitse ngo wandike nyuma rero w'ishengero Laodikiya utuwita amen icyawe nacyo kwizigirwa kandi cy'ukuri, inkomoko y'ibyaremwe n'Imana. Aravuga ibi amen. Oh merci Seigneur. Aya magambo ni meza, ni meza. Aranditse ngo inkomoko y'ibyaremwe n'Imana. Amen. Il est aimé. Yesu Kristo niwe mfura. Amen. Apana mu bantu bose. No. Si abantu bose bo ku isi. Yesu Kristo abantu bose bo ku isi oyaye. Ate niwe mfura mu baremwe n'Imana muri ubu buryo twaremwemo. Amen. Muri ubu buryo bwo kubyagwa n'ijambo niwe mfura. Amen. Niwe mfura mu babyawe n'ijambo. Icyo gituma handitse ngo niwe mfura twese. Byanditse neza cyane ngo inkomoko y'ibyaremwe n'Imana. Amen. Inkomoko y'ibyaremwe n'Imana c'est Jésus Christ. Ni ukuvuga ngo hatanguye we mu kuvuka abyawe n'uko ijambo rivuzwe, none natwe twarakurikiwe nk'uko twarakurikiye nk'uko ijambo ryavuze rikadushikamo tubyarwa n'ijambo, kugira ngo tube ducikenda twigeneye ibyo dukora, ahubwo tugende turongorwa n'ijambo ry'isezerano twagenewe mu minsi yacu. Izo nizo mu mizuke
nicyo gituma atagira isoni zo kubita bene se. Amen. Imana ihimbazwe kandi yagucyubahiro. Weza n'abezwa bose bakomotse kuri imwe, ati nzobarira bene data izina ryawe, nzorimba ndagutazira hagati y'ishengero, kandi ati nzokwama ndayisigira, kandi ati ndi hano twe n'abana Imana yampaye. Amen. Souligne frère, ndabasabye musulinye, nimupfe kubireka ngo tujane utehe ndi hano twe n'abana Imana yampaye, uwo ni Yesu Kristo. Amen. Abo bose yagomboye k'umusaraba n'abiwe, ils sont prisonniers n'imbohe. Alléluia. Za Yesu Kristo. Mubabarire rwose rwose mubyumve, n'imbohe za Yesu Kristo. Qui est Jésus Christ? Il est amour, il est la paix, il est la joie, il est la patience, il est la longanimité, il est la tempérance. C'est ça. Abantu bose biwe n'imbohe z'urukundo, n'imbohe z'ubugwaneza, n'imbohe z'ubwizigirwa, n'imbohe z'amahoro. Amen. N'imbohe z'ugutekereza, n'imbohe zo kwirinda. Oh, Imana ishimwe. Nous sommes les prisonniers de l'amour de Dieu, de la patience, de la tempérance. Nous sommes les prisonniers de Jésus. Nabo Yesu yavuze amaraso yiwe bacika abiwe, n'amabuye afise ubugingo. Icyubahiro kibe c'Imana yacu. Mana nyir'imbabazi dushoboze. Amen. Iyo tuzoba turi hose tutumwami yoza ayaza, nansanga ku kazi azasanga niteguye, nansanga iyo azosanga niteguye, nansanga mbere azosanga niteguye, nansanga partout je serai. Ndagomba kwerekana ko ari amaraso ku gishima ryawe, aho nzaba ndi hose zonerekane ko ari amaraso ku gishima ryawe c'umutima wanje. Amen. Imana ishimwe ko ari amaraso sinduwe kurimbuka kuko agakiza Yesu yangerereyeho. Yesu ndiwe kurimbuka, ari amaraso ku gishima ryawe. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Amaraso ku gishima ryawe yarariho ngo bakingire ubupfu. Natwe amaraso ku gishima ryawe uno munsi ni ukuba munsi y'ijambo, yo gutegekwa n'ijambo twashyikirijwe n'umwami wacu Yesu Kristo mu minsi yacu. Imana ishobore byose yabaremye mu buryo bwo kwakira ijambo, inabahe no kurigenderamo. Umunsi mwemwe murashoze gukora ibihuje n'uko agomba mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Akwiye gushima ibihe byose, akwiye gushima. Amen. Imana ihimbaze rwose muri bihe bitazoshira. Amen. Akwiye gushima umwami wacu, akwiye gushima. Imana ishimwe. Amen. Tugeze imbere y'isitantike kandi nawe tubirikura imvura y'umutuku. Turabasubira kwifuza y'umugisha, kwifuza nyinshi, kwifuza y'agatasi n'iy'urushana, maze tugweko kugira ngo twame imbuto zabibwe
mwami ndazi neza ntategeranya yuko abatahindutse mu mutima batazohinduka n'imibiri yabo, abazopfa batahindutse mu bugingo bwabo ntibazonazuka mu bapfuye, ntibazonazamuka, ntibazohinduka. S'il-vous-plaît, ab'Imana itahinduye mu bugingo bwabo ntibazonahinduka imibiri yabo ibe transférée. Ndabasabwe none tukiri hano imbere y'ibintu by'Imana isumba byose, musaba Imana muti mwami hindura umutima wanje maze muri jewe habeyo mbe ibuye, amen, ryubatse rifise ubugingo, n'iribuye ryapfuye rino anobjet inerte, non, et une pierre vivante, ribuye rifise ubugingo, une vie de témoignage. Mwarete Yesu Kristo yandemyemo, aho nzoba ndi hose ngira ubuzima bushingiye intare bwerekana ibyo Yesu yakoze i Golgotha, bwerekana le sol victorieux. Nous avons foulé le sol victorieux de Jésus-Christ. Alléluia. Le sol victorieux de Golgotha. Imana ibiduhe tugendere dans la victoire qui nous a été offerte. Inzizi twahawe n'Umwami Yesu aho tugumamo iminsi yose. Uhoraho abibuganire mu munezero w'umugoroba mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Datugororotse kandi Imana ushoboye byose, je prie pour son peuple ce soir au nom de Jésus-Christ. Seigneur, ndabasabira umugisha mu izina rya Yesu Kristo, nibugaranirwe mu nzu yawe maze babe bimaze bizima bishimwa n'Imana babera bose twakoranye nabo kuri uyu mugoroba, baba bamabuye mazima babone kubaka inzu yo mu buryo bwa mpemu, batange bimaze bishimwa n'Imana kubw'urupfu Yesu yapfuye. Ntitubabwire ubuntu bw'Imana bw'imfabusa, ariko Seigneur ibyo watuzaniye nibidusigire mwami une vie, une rédemption éternelle que nous avons acquise. Merci Seigneur wakoze watwimuriye ku bwami bw'umwana wawe ukunda kandi twifuza kububamo turindiye. Mwami ushoboye byose, iyo yatanze ikigerayo, iyo atasha kurishikayo, iyo urupfu rutagera n'urwango, Seigneur ndagomba ko ariyo tuguma mu bwami bwawe uzobukoze mukiza. Urakoze bibe bana bawe ubigire bizima nk'uko ari wowe wabiduhaye, maze ngo duhere umunsi mwami turamabuye afise ubuzima uzobukoze. Tubisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Mana n'imbabazi ibibatongere mwese mugabane wacu, aho hose tuzoja tubamabuye afise ubuzima, haba muri eglise, haba muhira, haba mu kazi, mu babeshi, mu banyenzigo, mu bicanyi, mu banyekuri hose tuzogumane ico Umwami yatugize, ico yaduhereye i Golgotha twabe tugifise, tukigendane. C'est notre fierté. Alléluia. C'est la couleur de notre nation. Ibyo nibyo byirato byacu kandi ibyo biranga igihugu ubwami bw'Imana Imana yatwimuriyeho. Uhoraho abibahe mu izina rya Yesu. Twebwe nagusengere nawe adusabire ku Mana tubaje kuririmba kandi karirimbo keza cyane ngo nasezeranye guhora gukurikira Yesu ngo iminsi yose umore hafi kandi yawe umukunzi. Amen. Kandike karangwe Imana inahezagire rwose. Amen. Maze twebwe basengera bera azabakoze. Yes.
asengera yasengera bera rwose mazimana itugira amabuye ikugire ntangire umuntu wese abe n'ikiswa vyuje wari wese kwari rwose akorera hose kwari icyari cyose mwami nonshoboze mbibuye izina ifisugiro nimba nzone ko nategwa amabuye nka Stefano nzovyishure nk'uko Kristo yavyishuye kandi urukundo rwawe tugaragarije uruganda aho bwawe wafashe ikibanza cyacu kugira ngo natwe dufate icyaha waraducunguye kugira ngo twongere kubaho twiberaho ariko tubeho tuberaho wowe adukwiriye ukatuzunguza kugira ngo ubuhagaranga kawe abe ariko tujyana aho tujya hose abe ariko kaboneka n'abe ari twese ariko wewe aba ari ugaragara kuko Pawulo yavuze ati si jyewe nkiriho ni Kristo ari muri jyewe twifuza mana z'abazima byose ko bigaragara muri twebwe tumaze kukwakira tukizera izina ryawe n'ijambo ryawe tukizera ibikorwa dukoreye igorogota tukizera amasezerano wadusezeraniye turifuza kubaho mana z'abazima byose tukuberaho tukugaragaza amahoro yawe ari agaragara muri twebwe umunezero w'agakiza ari ugaragara muri twebwe intsinzi watsinze igorogota ari igaragara muri twebwe tukabaho tubigeze byanditswe nawe bisomwa na bose tukabaho turi umuco w'isi turi umunyu w'isi turi ingoro yera imana yera ingoro nzima imana nzima niwe wabitubwiye kandi tutubwiye niba ushaka kuduha kubibona bigaragara mu bugingo bwawe umunezero n'amahoro byacu bibe ibyuzuye imana z'abazima byose twaje kubitubwira kuri kano kagoroba turabyakiriye tuje kubigendana biteye isoni imana z'abazima byose ubwami bwawe uboneke muri twebwe aho tubaye aho dukorera aho tugendera bigaragara ko twebwe turabana n'ubwami bigaragara yuko twebwe tutarari isi ariko iwacu ari mu ijuru kandi igiye kuza kuba kuhadutwara urakoze cyane kandi wowe wama utugaburira ariko wama udukebura kugira ngo tumenye ibyo watugize tumenye ibyo watuganiye muri Yesu Kristo natwe tunezererwe kubyakira bibe umwanya wacu aba aribyo twishimira aba aribyo twishimiriza muri uru rugendo turimo kuko mazima nk'uko Pawulo yavuze ati isi yabereye ikibambwe byageneye ikindi nicyo twifuza mazima ko bigaragara mu bugingo bwacu aho tugenda muri ino si bigaragare ko twebwe tutarabizi bigaragare ko turi ingenzi n'akavantara bigaragare yuko tutifatanya n'abatizeye wowe udushoboze dufate ukuboko tuyobore muri iyi nzira wadukoreye tugende twanze amaso wewe kiresite fidele urakombire ibyo wadusezeraniye urakoze cyane neza ibyo wakoresheje ushobora umwishure kuri wawe ntihandi uhagaze imbere yacu twabe turonka ijambo rivuye ku meza yawe rivuye mu myonga hawe ryo kudukomeza ryo kutweza kugira ngo dushikire kubera kwawe izo mukozi twari zose nk'Imana natwe tubisabye nk'abana bawe izina Yesu Kristo umukiza wawe.